Srpski gromobrane, još su tvoje nezarasle rane i za minulih buna i ratova kolijevko srpskih vitezova. Na maču si puci stvorena, u najteža za srpsko vremena, kad je bilo biti ili ne biti, nijesu te mogle umiriti, ni te najveće osvajačke sile, duh viteški nisu ti slomile. Ti si srpska luča i svijeća, a krasite junačka bileća. I miruše selo ko iz raja, što bi biser bilećoga kraja, dok ga voda potopila nije, sad jezero tu ljepotu krije. I nestade selo idilično, gdje je mrasto mišenića dično, vjekovima naseljeno bilo i junačkom slavom se dičilo. Važna prvo gdje se bitka bije za kršćasni slavu Srbije. I u drugom svjetskome je ratu, kad bratja mu kopaše svoj bratu, kada srpska prokleta nesloga do poklanja dovede bratskoga. Po zlu putu kad mnogi krenuše, otpadnici prodane duše, jednoga zloga vakta i vremena, a Mišenić kuća je čuvena, kao što joj pripada i valja, borila se za krunu i kralja.
a u srpskom četničkom pokretu 8 hrabrih Mišeljića pade, čije ime besmrtno postade. A šta ljepše za čovjeka ima, nego kad se diči sa precima, ko Mišeljić Neđo iz Miruša, gdje mu srce ostade i duša, a ognjište na kom se rodio, sa suzom je Neđo napustio. Ali ne bi mjesta tugovanju, okući se na novom imanju, u Bilećom naselju Mrežica, gdje mu i sad živi porodica. Oženi se od Miloševića, od dobrijeg ljudi kućića, i sa stanom steče porodicu, najstariju ćerku jedinicu, i 3 sina, 3 sokola siva, njima Gospod veliki dariva, Radovana, Zdravka i Novaka, hrani majka 3 srpska junaka, 3 mlađana od sokola ptića, rastu nadom Neđa Mišeljića. Neka rastu slava dragom Bogu, učili ih od malijeh nogu, da se bratska pobjeđuje sloga i da znaju ko su i od koga, da baštine stare običaje, da se vjera ni za što ne daje, da je obraz od ničega preči, da se ljudi vežu za riječi, sve te ljudske vrline najviše, 3 Neđova sina ukrasiše. A najlepše cure Hercegovke, u
ruke krnike, ali bit će i za to prilike. Opet džihad zloglasni prijeti, da će srpsko ime zatrijeti. Ako Bog da u tom uspjet neće, dok je krsta i dok je bileće. Tako mladi Novak razmišljaše, u redovnu vojsku ga pozvaše. U Srbiji rok vojnički služi, da se zemlji voljenoj oduži. Ali mirno ne može da spava, rat se širom Bosne rasplasava. Hercega zemljom krv se ljudska lije, a Novaku dočekanja nije. Braća su mu tamo gdje se gine, na braniku srpske otadžbine. Pa rok vojnika da privede kraju, odmah hita svome zavičaju, da zagrli svoje najmilije. Ali dugo odmarao nije, kao srpski patriota pravi. U brigadu Bilečku se javi, traži da ga odmah na front spreme, a ne bira mjesto ni vrijeme. Želja mu se ostvari velika, u borbama oko Dubrovnika. Prvi megdan vatreni oproba, sa njim brata starija su oba. Gdje je jedan, tu su sva trojica, a njihova ratna jedinica spremaše se za pobjede nove. U boj, otadžbina zove. Tamo gdje je najžešće poprište, na krvavo mostarsko ratište, u odbrani tvrdih srpskih međa. Tri sokola Mišeljića neđa, junački su od prvoga dana,
Čapljine, Stoca i Mostara. Krvavo se bojište otvara, teške borbe svakodnevno traju, a ustaše stari se ne sanjaju, da naprave krvavu klanicu i na Drini postave granicu. Ali Srbi, ne bi Srbi bili kad bi tako dušmane pustili. Bez velikog jada i nesreće, a junaci srpski zabileće, viteški se s ustašama bore i krvave dočekuju zore. Na Orlovcu i na Lišću brdu ej brane svoju đedovinu tvrdu. Tu se Novak junaštvom istako, u ustaške rovove uskako, ko da ima 100 života, stizao je do najtvrđih kota. Čini mu se da ga zrno neće, imade u nesreći sreće, na Žegulji u krvavom boju, ne žaleći mladu glavu svoju, pogodi ga geler od granate sa ustaških linija posalate. Ali Novak muški nosi rane, prebačen je s krvave poljane, u sanitet Bilečke brigade, i tu malo Mišeljić ostade, pa na kućno liječenje ode. Koliko je sine do slobode, pita majka, duša joj plače, srećne rane moj sine Novače. Novak ratane rane vida, u duši mnogo pati, jedna čeka kad će na front među braću da se vrati. No sudbina nešto drugo spremaše mu iznenada, tamo gdje se nado nije suđeno mu da nastrada. U grad pođe jednog dana,
nikom starim svrati. Zenali su se od malena, komšije su iz Mrežice, a da li je među njima bilo neke zađevice, ostanuće vječna tajna, šta je među njima bilo i kako se to ubistvo i zbog čega dogodilo. Znaš koga su piće pili, ni slutio niko nije, da će u tom času doći do velike tragedije. Pored njih je svo vrijeme očevidac jedan bio, ali izjavi da on nije ništa čuo ni vidio. Kad je pištolj opalio Mišeljiću iznad struka, iza leđa njegovih je komšina bila ruka. I vještak je sudski tako svoj izvještaj stručni dao, s jednim hicem sa leđa je on Novaka upucao. Leži Novak sav u krvi, on živote znake dava, s ranama se teškim bori dok mu snagama laksa. Prebačen je u bolnicu, postojalo još je nade, da doktori u Trebinju nešto mogu da urade. Ali mladom Mišeljiću više spasa nije bilo, smrt je jača od života, još se jednom potvrdilo. Dok ubica njegov smišlja kako zločin da sakrije, ako ruke okrvavi vjerovat mu više nije. Izjavu je lažnu dao, sam je pištolj opalio, da je čovjek ne bi nikad tako sramno postupio. To je grijeh zbog koga će na strašnom se naći sudu. Bog je onaj što se vidi, ne postoji uzaludu. Neki se ljudi samo za nesreću tuđu rode, tužna vijest na sve strane po Bilečkom kraju ode. Dok u domu Neđovome neizmjerna tuga vlada, najteže je kad nesreća zadesi nas iznenada. Kao što je Mišeljiće Novakova pogibija, al to nije zaslužila ta čestita familija. Ali tako često biva, Gospod čiste duše tradi, no to neće boli tugu najmiliju.
Turčin, ni ustaša, nego jedna rđa naša. Da na frontu život dade, ja kukala ne bi sade. Ponosna bi bila majka da poginu od junaka, no poginu od nesoja najmilija. Srećo moja, zašto ne bi na oprezu moj sokole, moje vitezu, trebalo si sine znati da ne možeš vjerovati nikom osim dragom Bogu, ali jadana. Šta sad mogu, neka Gospod sa visina drva starija moja sina od nevolje svake spasi, da se loza ne ugasi i nek sveti Vasilije čuva moje najmilije. Reci meni, sine Nole, koliko te rane bole, rane teške, rane ljute, uz moje bi tople skute, privila te majka rado, moja srećo. Moja nado, ali toga više nema, tebe majka u grob sprema, u najljepši je kladosti. Nek ti Gospod dušu prosti i crna ti zemlja laka, neće majka svog dolaka. Dok sam živa prežaliti, ali moram jaka biti u najtežim trenucima i pred Bogom i ljudima. Tako majka od svoga sina oprosti se zauvijek, a za suzu roditelja
vječno peče, vječno voli i nikada ne presuši. A Novakov otac Neđo, pun gorčine i pun bola, oprosti se tužnog srca od najmlađeg svoga sokola. Novače, srpska diko našeg rasta, uzdanice ne poginu od junaka, no od jedne kukavice. Imao si gdje poginut u odbrani srpskih međa, ali eto komšija te ubi sine mučki s leđa. Tako nešto mogu samo mali ljudi da učine, njemu bruka do vijeka, tebi je čana slava sine. Tvoje ime, tvoje djelo umrijeti nikda neće, dok je zemlje Hercegove, dok je krsta i Bileće. Novakova sestra Novka brata zove Suzelije, ali sestru jedinicu brat mogao čuti.
sjećaje se u crnom tog martovskog tužnog dana. Na sahranu Novakovu stiže narod sa svih strana. Da isprate na put vječni Neđovoga sirotića. U crnini i suzama svojem rastavo Mišelića. Crkvena se zvona čuju, tužno zvone sa zvonika. Uz opelo i molitve prisutnije sveštenika. Sa počasti najvišijem što junaku pripadaju, u nebesko carstvo vječano srpskog borca ispraćaju. Za kratkoga svoga života uspio je najbitnije svoje ruke i svoj obraz ukaljao niđe nije. Zbog toga se čovjek rađa, to su ljudske vrijednosti. Sve ostalo važno nije, to su samo prolaznosti. Na njegovom spomeniku uklesana slova stoje, a taj napis svome sinu Otac